savez, il y a quelque chose de très beau dans une histoire d'amour et dans une rupture. Et dans chaque douleur, c'est ce que j'ai l'habitude de dire, c'est que le fait d'avoir vécu une douleur nous rend vivants, puisque ça signifie qu'on a vécu quelque chose d'intense. C'est comme ça que j'essaie de voir les choses. Je ne les ai pas toujours vues comme ça. Ça dépend de la temporalité, mais là, en l'occurrence, j'ai pris un peu de recul. Je me suis dit, bon, dans chaque chute, le plus beau, c'est finalement le fait de se relever. Avec un peu de recul, des blessures sur les genoux, des cicatrices, et puis une envie d'aller de l'avant. Ce morceau s'appelle La chute. Tout simplement. 15 septembre 2021, 4h du matin, 4h30, peu importe. Ça fait plus d'une semaine maintenant. Je me sens seul, triste, cassé, lessivé. J'essaie d'écrire. La nuit porte ce bleu étrange qui annonce le jour, tandis que la silhouette des nuages se dessine. Comme toujours, la fumée des cigarettes que je fume à la chaîne s'envole par la fenêtre et par la brise qui descend de la montagne vers l'océan, en croisant la fumée blanchâtre, incessante qui semble polluer le paysage, mais je me suis habitué à mes fumées toxiques qui m'empoisonnent et à cette usine. Je cherche la lumière, ta lumière, parmi celles qui scintillent en contrebas dans la ville, et je me dis que je suis encore vivant car j'écris. Je sens mon cœur, mon pouls, qui résonne. Cette fois, je crois que je chute. Suis-je bien vivant? Je ressens le vent contre ma chair, des éclats de verre qui meurent. Un goût amer qui s'évapore sous mes paupières. J'ai une douleur dans le dos, comme un clou qui perfore mon corps à travers ma chair. J'ai le mal des mots, un mal que je partage. Et la cheville en vrac à force de courir après dans mes rêves, à force d'attendre des réponses, des signes, à force de sauter pieds joints, sans réfléchir, de traîner dans la boue. Je ne sais pas comment fait mon corps pour dérouiller autant, pour supporter tout ça, tout ce que je lui inflige, sans retenue. Pour le moment, ce n'est pas visible, à part quelques traces sur la peau, des traits sous les yeux et des noirceurs dans mon regard. Mais je sais qu'un jour ça va exploser, qu'il faudra ramasser les morceaux. J'ai le cœur brisé, déchiré, explosé, appelle ça comme tu veux, le résultat est le même. J'ai pris un gros coup sur la nuque qui m'enfonce comme un mec qui se prend un KO, un uppercut qui plonge dans l'eau glacée avec le grand fracas des couilles qui fracassent contre les rochers, mais toujours conscient et éloigné. Et c'est ça le plus dur, car j'aimerais planer, ne rien sentir, être dans le coma. Je respire plus, je suis vivant, pour le cerveau qui me surprend, je suis pas surpris, je crois que mon sort, la perte a pris, cette fois j'étouffe, un dernier souffle, un dernier goût, suis-je en apnée, suis-je condamné, la chute est longue, je compte plus les secondes et les minutes, c'est le percute, une blanche colombe qui m'a plongé, un soir de brume, dans ce trou noir, des mots obscurs et sans issue, je crois les remparts, putain de piano, comme une rengaine. Comme un cauchemar. Du bruit grâce à l'aide. C'est Morgane, la batterie. J'aimerais me réveiller dans un lit, dans une chambre fleurie, avec des draps propres et frais. La fenêtre ouverte, des montagnes et des prairies. Des rideaux blancs en soie qui dansent sous la brise et sentir la serviette tiède et humide d'une infirmière qui me dit que tout va bien, me demande ce que je voudrais, me propose de m'emmener là où il me plaît.
blanche, les cheveux détachés. Et un regard